Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado dunsanak ambo kasadonyo, yang partamo sakali kapado parantau Solok Sarumpun yang ado di Kabupaten Dharmasraya. Kini ko kami manuju rumah Sajik Sialang, untuak pambagian Jumat Barokah yang barupa nasi bungkus. Alhamdulillah, kami kini alah mulai barangkek. Ko ni lagi dah, Pil. Bang. Ko tu. Urang tu. Ni. Alun lai, alun lai. Duo mah, Bang, duo. Duo bungkuih. Ciek lai, ciek lai. Lah, Bang. Untuak pangurus lah kalua, Bel. Lah, Bang. Ado saketek deh, no?